wa Ta'ala. Tor moghâ kaulâ panjhennengngan èparèngè atè sè bersè, atè sè nondhu'. Bân tor moghâ kaulâ panjhennengngan ètarèma sadhâjâ amal, sanajjhân ghi' jhâu dhâri samporna. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghi, saporana manabi bâk tellat, ghellâ' kaulâ kalèro, kalèro jhâlân. Cora Takèr, kaulâ kalèro ka Cora Dami. Dhâddhi ka dhâjâ, mesthèna ka lao', kaulâ ka dhâjâ. Lha nèka, mèlana kaulâ panjhennengngan mon ta' onèng, nèka kodhu atanya ka sè onèng. Sanèka jhughân dâ' soal aghâma. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada orang-orang yang ahli ilmu, mon pajhât panjhennengngan ta' ngaonèngè. Nah, sabâb aghâma ka'dinto ta' kèngèng èghâbây spekulasi. Arè palèng dâ' iyâ, arè palèng dâ' iyâ, ta' kèngèng. Dhâddhi harus betul-betul tahqiq soal aghâma ka'dinto. Mèlana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Sataftariqu ummati ala 73 firqatan." Tang ommat paghi' bhâkal pecah jadi 73 golongan. "Kulluhum finnar," lha nèka, "illa wahidah." Kakabbhina dhâri 73 ka'dinto maso' naraka kecuali satu, berarti 72 yang masuk neraka. Nah, di dalam hadis yang lain, yang satu ini yang dimaksud adalah "ma ana alaihil yaum wa ashabi." Apa sè èlakonè bi' engko' dan para sahabat. Nah, dalam keterangan yang lain, nèka èsebbhuttaghi "ma ana alaihil yaum wa ashabi" nèka Ahli Sunnah wal Jamaah. Lha, masalana samangkèn, orèng kakabbhina ngako Ahli Sunnah wal Jamaah. Orèng Wahabi nèka ghi' ngako Ahli Sunnah wal Jamaah, aromangsa sè palèng negghu'in hadis. Kelompok Syiah, Mujassimah, Qadariyah, terros kelompok napa, Jabariyah dan yang lain-lainnya. Nèka macemma kelompok-kelompok di dalam Islam. Mèlana kaulâ panjhennengngan kodhu ngastètè. Jhâ' ghun ètegghu kèsèngnga. Kèsèngnga mapan, asorbanan, ajubahan. Ka'annona napa? Jidat, napa jidat Madhurâ nèka? Nah, dâi. Ah, Masya Allah. Jhâ' kaulâ nèka ngolang kaulâ nèka. Madhurâ ta' Madhurâ, Jhâbâ ta' Jhâbâ kaulâ nèka. Dhâddhi nyo'on sapora manabi bâdâ kalèro-kalèrona ghi. Kanto Madhurâ sadhâjâ ghi. Alhamdulillah. Dâina celleng na' anu nèka jangan terlena dan terhipnotis dengan casing. Nèka èdingngaghi para rabu ghi. Nèka soalla ketika kaulâ panjhennengngan kalèro jhâlân, kadhiyâ kaulâ ghellâ', mon pas ta' atanya, mon ompama pas ta' atanya, nèka maso' golonganna bil akhsarina a'mala. Orèng-orèng sè rogi amalla. Sèra ghânèka akhsarina a'mala? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Orèng sè kalèro jhâlân è dhunnya nèka. Kalèro jhâlân. Tapè dhibi'na aromangsa sudah berbuat baik. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Nèka bahaya, Pak. Orèng mon aromangsa bhendher padahal kalèro, maka tidak semakin dekat dengan tujuan, tapi semakin jauh. Ngaghâli, Bu, ghi? Ngaghâli, Pak. Contona sè ka'dinto, panjhennengngan terro entar ka Sorbhâjâ. Pas maso' ka terminal, è terminal nèka bânnya' bis. Macem-macem dengan berbagai jurusan. Mon panjhennengngan ta' ngartè ka'emma sè jurusan Sorbhâjâ, atanya ka petugas terminal. Dâ, nèka padâna nèka, "Fas'alu ahla dzikri." Ka'emma bis sè jurusan Sorbhâjâ ghi? Lah, mon panjhennengngan ta' onèng. Jhâ' ghun nèngghu bisa. Bâdâ bis sè cem-macem, ètèngghu dimma bis sè palèng bhâghus, sè palèng mapan rèya. Oh, arèya bâdâ bis mapan rèya. Bâdâ TV-na, bâdâ toiletta, bâdâ snack-ka. Pas mo-temmo panjhennengngan naè' ka bis ghânèka. Jhâ' kok ngala' bis sè bhâghus rèya la. Karna bisa pajhât mapan, bisa umpamana dâri lowar mapan. Tapè tojjhuwânna bânnè ka Sorbhâjâ. Jurusannya ka Banyuwangi. Panjhennengngan kadhung toju', padahal tojjhuwânna panjhennengngan ka Sorbhâjâ. Keliru masuk bis. Maka Anda tidak akan semakin dekat dengan tujuan, tapi akan semakin jauh. Sanèka jhughân soal aghâma, para rabu. Panjhennengngan, kaulâ panjhennengngan terro ollèya ridhâna Pangèran, terro nyemma' sopajâ maso' ka sowarghâ. Tapè mon kalèro, kalèro rombongan, kalèro firqah, kaulâ panjhennengngan ta' sajân semma' ka Allah, ta' sajân semma' ka ridhâna Allah, ta' sajân semma' ka Kanjeng Nabi, ta' sajân semma' ka sowarghâ, tapè sajân jhâu. Bâdâ kalompo' sè terang-terangan nèka menghina kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar bin Khattab. Nèka kalompo' Syiah. Oh, nèka aromangsa palèng, napa, palèng sonnah nèka. Dâ, sanèka jhughân rèng-rèng Wahabi. Tahlilan ta' ollè. Torè. Ziarah kubur syirik. Dan banyak hal-hal lain dari amaliyah-amaliyah Jam'iyah Nahdlatul Ulama sè èsalah-sala'aghi. Bân ironisnya bânnya' orèng-orèng sè tenoro', Pak. Karna ta' ngartè dâ' dalillèpon. Padahal sadhâjâna napa sè èlampaè sareng kèyaè-kèyaè seppo dhimèn nèka bâdâ dalilla kabbhi, pon, Pak. Ziarah kubur, misalnya. Lakar dhimèn bâdâ hadis, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, fazuruha." Lah, nèka mon ma'nana, nèka ibu-ibu ngèdhing napa abhânta dhibi' nèka, ghi? Niat ngajhi napa bhunten? Mon ta' niat ngajhi, karowan kaulâ ta' osa bit-abit. Tèmbhâng sangasaè kaulâ nèka. Setiap panjhennengngan hadir ka majelis pangajiân nga' nèka, ghi, kaniyaten para rabu. Kaniyaten nyarè èlmo sè bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pajhât niat ngajhi, nèka syaratnya tello'. Sopajâ kaulâ panjhennengngan bisa ollè èlmo, nèka tello'. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun au alqas sam'a wa huwa syahid." Sè nomer tello'. Ongghuna è dâlem Al-Qur'an ka'dinto bânnya' èlmo, bânnya' peringatan, bânnya' nasehat, bânnya' napa nyamana? Pon mau'idhah nèka bânnya', pon. Bânnya' pangenga' ka kaulâ panjhennengngan. Kaangghuy pasèra? Sèttong, liman kana lahu qalbun. Kaangghuy orèng sè andi' niyat. Maksodda, liman kana lahu qalbun nèka andi' niyat, èkaniyatè. Mon panjhennengngan è ka'dinto hadir ghun terro ollèya berkat niyatta, èngghi ollè berkat nèka tok, Pak. Niyat hadir è ka'dinto ajhuwâlân, èngghi pon ollè jhuwâlânna nèka tok, Pak. Mèlana è ka'dinto nèka kodhu èkaniyatè, èman-èman, sanajjhân jhuwâlân, sanajjhân ngater sè binè', dinah la engko' hadir dalam rangka imtihan Madrasah Diniyah Al-Islah, ko' ngater tang ana' ro. Nah. Walaupun niat nganter bi' ana', jhâ' loppa èman-èman mon ta' èkaniatè nyarè èlmo. Paham, ghi, Bu, ghi? Nah, sè nomer dua, ta' cokop ghun niat. Au alqas sam'a. Nèka, konsentrasi. Mendengarkan. Mana bisa kita dapat ilmu kalau kaulâ panjhennengngan ta' ngèdingngaghi? Sibuk ka HP-na, adâ' pon konsentrasi èlang. Dhing ètanya, "Napa ghellâ' sè èsampèyaghi?" "Adhu, ta' tao. Jhâ' engko' arèya sibuk rèya è-WA bi' sè bungko rèya. Dhu, dhu, remma dâ' WA terros la nèka." Maka ndak akan dapat ilmu. Sè nomer tello', wa huwa syahid. Hadir è majelis, Pak. Lho, nèka bâdâ barokah hadir è majelis. Mèlana putra-putri lakè' binè' è Madinah. Putra-putri kaulâ panjhennengngan sè belajar di Madrasah Diniyah Al-Islah ka'dinto, nèka kodhu hadir. Jhâ' segghut ta' maso' mon terro ollè èlmo. Kaniatè arè tang ana' èsabâ' ka Madin, lè ngartè aghâma, lè ngartè jhâlânna nyarè ridhâna Pangèran. Jhâlân sè bhendher. Lha nèka kodhu kaniatè nga' nèka. Jhâ' pas èkaniatè, misalla, "Dhu, tang ana' rè meller sara rèya. Mon è bungko dinah la, sabâ' madrasah bhâi la. Otabâ sabâ' pondhuk." Dhâddhi nyabâ' ana' ka pondhuk nèka sopajâ ta' ngarèpotè rèng towana. Padâna ngosèr ana' dengan cara halus. Tèmbhâng bâ'na nèka, anu, Cong, tèmbhâng anu rè, Pak, dâ' remma rè, Pak, ana' cè' nakal. Sabâ' pondhuk marè la. Lè ta' sel-ngesellè atè. Dhâddhi niyatta nèka nyabâ' ana' ka pondhuk nèka bânnè èpapaham soal aghâma, lè ngartè aghâma, enten, lè ta' napa, ta' sel-ngesellè rèng towana. Dhâddhi ana' mon èkaniatè bi' rèng towa enga' nèka, èpamondhuk, èpasakola ka madrasah, niyatta, niyatta korang salpa niyatta. Èngghi ana' nèka pagghun, Pak, è pondhuk pagghun meller, è madrasah pagghun meller, agangguwân ka sè laèn, jhâ' niyatta rèng seppona enga' nèka. Dhâddhi, dhâddhi torè ghi, malem mangkèn sè ghi' ta' niyat, kaniatè. Bismillah, engko' hadir dinna' arè terro nyarèya èlmo sè manfaat, ter moghâ èparèngè èlmo sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bhâdhân abdhi amolja'aghi. Dhâddhi, manabi napa nyamana, kaulâ panjhennengngan ta' ngartè, nèka kodhu atanya. Atanya ka sè ngartè soal aghâma. Dhâddhi, jangan hanya terlena melihat tampilan luar. Kadhiyâ ghellâ' sè sampèyaghi seperti kendaraan. Pon. Para rabu sè bhâdhân abdhina amolja'aghi, nèka tao abit-abit jhâ' rèng ghellâ' sè bellun bâdâ qiyam, jhâ' bellun qiyam, ngghi. Ngghi. Sampè' kol sanapa nèka? Nah? Iyâ, kol 1, jhâ' kaulâ 1, Pak. Tapè mon sampè' kol 1 ongghuwân, terro onèng kaulâ. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Ghi pon, ghi. Sè nomer mèlana para rabu, sopajâ ana' kaulâ panjhennengngan bisa ngartè aghâma, bisa ngartè syariatta Kanjeng Nabi, nèka torè èpaajhâr, èpamaso' ka madrasah otabâna, sabâb ana' ka'dinto tanggung jawab kaulâ panjhennengngan. Sè ghâdhuwân ana' nèka ustad, kèyaè napa panjhennengngan? Napa rèng towa? Lah, tentu rèng towa. Artinya orang tua ini dipercaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ngulang nèka anu, berat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sekarang kok bisa ngomong. Enten nèka ta' nyindir panitia, mah, dâdâ aèng arè enten, sering punya nèka aèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mahmud pas toron, pas. Wah, alat ya. Ampon, yè, tinggal kanto bhâdhân kacokop nèka, pon. Alah, sè penting pon becca, yè, pon becca, yè. Jhâreng napa rekka' ghellâ'. Dhâddhi tanggung jawab ana' nèka dâ' rèng seppo, karna rèng seppo ka'dinto sè èparcajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètètèpèn kabulâna sè aropa ana'. Dhâddhi bânnè kèyaè, bânnè ustad. Kèyaè bi' ustad ka'dinto ghun abhânto ajunan. Karna sadhâjâna ka'dinto anak yang dilahirkan itu ala fitratil Islam, ay ala sibghatil Islam. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ètètèpaghi dâ' panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto dalam keadaan bersih, dalam keadaan suci, dan dalam keadaan berpotensi untuk menjadi seorang mukmin yang baik. Karena dilahirkan dalam keadaan fitrah, bersih, ay ala fitratil Islam. Nah, tergantung rèng seppona samangkèn. Wa innama abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Tergantung rèng seppona. Mau dididik kayak apa nih? Kadhiyâ tanè. Walaupun punya bibit unggul, tapi kalau cara menanamnya tidak benar, cara merawatnya tidak benar, maka bibit unggul ini tidak akan tumbuh dan menghasilkan hasil yang sempurna, yang maksimal. Dhâddhi nèka parlona èlmo. Mon kaulâ panjhennengngan ta' bisa mendidik secara langsung, lah nèka para ustad, para kèyaè, wah, dâteng ongghu. Sabrângnga ma' sobung nèka, maghun. Bâdâ sabrângnga teppa' nèka, pas jân-ojân. Ampon, ampon, mon tiga, pon. Nèka cokop nèka, pon. Nèka cokop. Lah, dhâbuna Imam Ghazali, "Idza staghnaita an syai'in fada'hu, wa khudh ma anta muhtajun ilaihi." Mon empèyan pon hajhâtta pon cokop, pon cokop dâri dhunnya nèka, ampon tèghâl, pon. Jhâ' èlang papolong ka bânnya' enten. "Wa khudh ma anta muhtajun ilaihi." Sè cokoppa bisa, jhâ' kaulâ bhutona ghun sategghu' duwâ' tegghu'. Bismillahirrahmanirrahim. Pon cokop nèka, pon. Jhâ' pas terros palèman nyambi sakerjus, Pak. Jhâ' bhutona ghun sategghu' duwâ' tegghu', lha nèka. Nah, pon. Kèyaè sareng ustad-ustad nèka ghun abhânto. Mèlana manabi nyabâ' putra-putri ajunan ka pondhuk, ka ustad, ka madrasah dan sebagainya, tèngghu dhimèn, Pak. Madrasah ini madrasah yang memang ala thariqati ahli sunnah wal jamaah apa tidak? Ghâmpanganna nèka rèng NU napa bhunten sè nèka bhâi pon? Jhâ' asal kemudian orèng madrasah bhâghus arèya, wala pamaso'. Kalau keliru akidah, keliru ajarannya, nèka sulit untuk membelokkan. Mèlana atanya, "Fas'alu ahla dzikri," kala, asa' ghellâ' ghi. Pon. Karena napa? Karena al-ilmu dinun. Ilmu nèka bagian dari agama. "Fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Maka lihatlah dari siapa kamu mendapatkan keterangan agamamu. Jangan asal orang abhânta agama pas, "Uh, arèya bhâghus." Tèngghu kaadâ'. Ini belajar di mana? Sanadnya kayak apa? Jhâ' samangkèn bânnya' ustad-ustad dâdâ'ân. Mo-temmo adhâlil. Jhâreng ta' tao mondhugghâna. Maca Qur'an ghi' ta' bhendher. Ngartè sèttong duwâ' hadis, oh, pon nyala-nyala'aghi orèng. Bâ'na rè ta' bhendher arèya. Dâ' remma ma' ziarah kobhur, ta' bhendher. Kèrèm duwâ'. Adâ' dhâlil rowa, bânnè polana tadâ', kèng dhibi'ân sè ta' onèng, Pak. Mon ta' onèng, ngabâlâ ta' onèng, jhâ' ngabâlâ tadâ' dhâlilla. Mon terro dhâlil torè, NU nèka bânnya' dhâlilla, terro setrek, terro sebis ngèrèng. Bânnya' kabbhi. Wong Kanjeng Nabi nè adhâbu di dalam satu hadis. Sèttong conto, "Innama hadayal ahya' lil amwat ad-du'a wal istighfar." Hadiyana orèng sè odi' dâ' orèng sè matè, nèka adu'aaghi bân maca'aghi istighfar. Nyo'onnaghi sapora. Ma' bâdâ rèng tahlilan ta' ollè, bid'ah-bid'ahaghi. Ya bâ'en sè membid'ah-bid'ahkan, itu yang bid'ah, Pak. Mon ta' ngartè, kabâlâ ta' ngartè. Nèka mon orèng ngajhina korang jhâu, kopina korang kentel, ghi dhâddhina nga' nèka. Nè' sakonè' nyala'aghi orèng. Ya Allah, ya Karim. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka pentingnga ghulâ panjhennengngan nèngghu dâri sèra panjhennengngan mendapatkan keterangan agama. Kalau orangnya ini perilakunya baik, akhlaknya baik, atèna nondhu', maka insya Allah ta' segghut nyala-nyala'aghi orèng. Nah, ini insya Allah tandhâ dâri orèng nèka orèng sè bhendher, Pak. Tapè mon bâdâ orèng sanajjhâna alèm, pas tak-masètak, la nyala'aghi orèng, bahkan perilakunya sama sekali tidak mencerminkan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka ampon jhâ' noro', Pak. Sebab napa? Orèng mon alèm, èsto alèm, pasti akan berbuah akhlakul karimah, berbuah adab. Karena napa, Pak? Karena sadhâjâ ka'dinto tètèbhânna Allah, èlmo tètèbhânna Allah, bhândhâ tètèbhânna Allah. Napa polè? Jabatan tètèbhânna Allah. Kakabbhina tètèbhânna Allah. Bahkan jiwa kita, nyabâ ghulâ panjhennengngan kè tètèbhânna Pangèran. Mèlana jhâ' ètètèbhân, jhâ' ngar-songar. Aromangsa bhâghus, ngremehaghi sè laèn, la nyala'aghi sè laèn. Jhâ' nèka tètèbhân, torè. Nah, ilustrasinya seperti tukang parkir. Tukang parkir nèka sadar betul bahwa kendaraan yang ada pada dirinya, mobil, sepeda, motor, dan sebagainya, ghânèka ghun tètèbhân. Mèlana sobung tukang parkir sanajjhân bânnya' sepeda montorra, bânnya' mobilla, sobung sè sombong, Pak. Sobung sè songar tukang parkir. Karena betul-betul menyadari bahwa itu titipan, bânnè dhi'na dhibi'. Sanèka jhughân kaulâ panjhennengngan. Sè andi' èlmo, andi' pangkat, andi' derajat, andi' bhândhâ, andi' jabatan, sadhâjâna sè bâdâ è bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka, nèka tètèbhân. Cangkolang, termasuk suara, termasuk tenaga, termasuk napa bhâi nèka tètèbhân. Mèlana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaènga', Pak. Bhennarè èpaènga'. Dengan cara napa? Carana Ghustè Allah maènga'. Tèdung. Sèra kanjeng sè ta' onèng tèdung? Sadhâjâna onèng tèdung. Nah, pada saat kita tidur itulah semua titipan-titipan Allah kepada kita èkala'. Èlmona èkala'. Tenagana èkala'. Kehormatannya èkala'. Bahkan nyabâna nèka 2/3 sudah diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi mon èpabâli. Mon bhunten. Nah. Oddhi sapèter-pèterra orèng mon pon tèdung, ajhâk abhânta. Bisa nyaot apa bhunten? Samolja-moljana orèng mon pon tèdung, cangkolang, kento'è, neng-neng, Pak. Samolja-moljana orèng, sè kowat-kowatta orèng mon pon jâgâ enga' sè palèng kowat sadhunnya. Hercules ompama. Mon pon tèdung, soro ngangka' tanangnga dhibi'. Ta' kèra bisa. Sè aromangsa raddhin, aromangsa ghântheng, tèngghu mon pon tèdung. Mon ta' orèng mèrèng nèka. Coba sakalè tempo panjhennengngan mon tèdung soro moto ka orèng laèn. Engko' mon tèdung tolong ya fotoaghi ya. Èngghi mon jâgâ, Pak. Mon ghi' mella' foto, woi, pan-pamapan, senyum, ètatap. Wah. Ngala' poso sè palèng bhâghus, sing ètengghu ka bârâ', boh, ma' meddhem kok, lè. Ola bâli, bâli, bâli foto polè. Siyo, adâ' gaya, Pak. Paleppa'an mella'. Coba parappa'na tèdung. Bâdâ sè nganga, bâdâ sè ajhâilan, bâdâ cem-macem, pon, Pak. Ghânèka asllina kaulâ panjhennengngan, Pak. Èpaènga' bi' Pangèran, tapè kaulâ panjhennengngan ketika bangun, ilmunya dikembalikan, tenaganya dikembalikan, kehormatannya dikembalikan, nyabuna dikembalikan, imannya dikembalikan. Masya Allah, jâgâ tèdung nèka. Loppa ta' asokkor ka Pangèran. Sè sarèn pertama napa? Ha? Jâgâ tèdung sè èkaposang pertama HP. Ta' nyindir kaulâ nèka, Bu. Kaulâ ghun carèta ka daerana kaulâ nèka bânnya' nga' nèka. Ta' osa bhânta rèng ka'enjâ pon, pajhât kennengnga ka'enjâ. Ta' osa èkabhânta pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu cara Allah mengingatkan kita. Kalau kita mau merenung, iya ya. Engko' ma' aromangsa molja. Engko' ma' aromangsa pènter. Jhâ' engko' bhân arè èpaènga' bi' Pangèran kalabân tèdung. Engko' lamon tèdung la tadâ' kabbhi, la ta' bisa apa-apa. Karena itu perlu sekali tempo parappa'na kaulâ panjhennengngan tèdung, rèng laèn soro moto. Engko' mon tèdung, oddhi foto, enga' apa ko' bentuk engko' mon tèdung. Sè aromangsa raddhin, aromangsa ghântheng, èlang. Sè aromangsa kowat, nèser, Pak. Napa kaulâ, napa polè kaulâ mon nèngghu ana'-ana' kaulâ mon pon tèdung, ètengghu, nèser cè' nèserra. Ta' andi' daya upaya apa-apa, sudah ndak memiliki tenaga, lemmes tèdung, mendingan, ya Allah. Èngghi ghânèka ghâmbhârânna mon kaulâ panjhennengngan matè nèka, Pak. Karena an-naum syibhul maut. Tèdung ka'dinto kadhiyâ matè. Mèlana jhâ' ngar-songar. Kaulâ panjhennengngan ghun ètètèpèn. Ghi. Nah, mèlana pabânnya' sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' ollèna sokkor. Sabâb napa? Nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka ta' bisa terhitung. Kaulâ sering kali nyampè'aghi nga' nèka. Karena apa? Banyak sekali yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan ditegaskan di dalam Al-Quran, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Seppè. Ghi mon bâdâ orèng sè maca Qur'an ka sabhunten-bhuntenna nyebbhut asmana Pangèran, Allah, sè nèka neng-neng dhâddhi. Allah ya Karim. Oddhi mon bâdâ orèng nyanyi. Adâ noro' pas. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Coba terros, Pak. Dâggi' bâdâ produser èrekam dâggi' ghulâ nèka. Wah, palang nèka. Bisa ghun ghânèka ghulâ nèka. Mara mangghi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Dhâddhi, mon bâdâ orèng maca Qur'an, èdingngaghi. Sabhunten-bhuntenna ghi nyebbhut Allah nèka. Loh, setidaknya walaupun ndak ngerti apa artinya Al-Qur'an yang dibaca itu, kaulâ panjhennengngan pon nyebbhut asmana Pangèran. Lèsan kaulâ panjhennengngan nèka mon segghut kaangghuy nyebbhut asmana Pangèran, segghut èghâbây dzikir, segghut èghâbây maca wirid-wirid, misal, nèka paghi' mon para' matèya. Kalau sudah nazak ketika dituntun, nèka èparèngè ghâmpang. Akan ghâmpang mengucapkan kalimatut thayyibah, la ilaha illallah. Ètuntun Allah, Allah. Jhâ' rèng biyasa ngoca' Allah bâ'na ghi. Dhâddhi, nya Nyaman lèsan nèka, ghâmpang, walaupun di bawah sadar. Keluar Allah, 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 walaupun tanpa sadar, karena sudah terbiasa. Tapi kalau lèsan ini sudah dibiasakan ngoca' sè jhubâ', maka ketika di bawah sadar ètuntun Allah, Allah, sè keluar nèka èssèna kebbhun binatang, Pak. Jhârân, yâ. Ètuntun Allah sè keluar jhârân, torè. Masya Allah. Ter-moghâ kaulâ panjhennengngan pasalamet bi' Allah, ghi. Èsapora sadhâjâ dhusa. Karna kaulâ panjhennengngan nèka bânnya' dhusana. Èsto bânnya' dhusana. Kèng ètotop. Masè kaulâ sè negghu' mik nèka. Masya Allah, mon panjhennengngan onèng dâ' bânnya'an dhusa kaulâ, ta' kèra èonjhâng, ten. Ta' kèra onjhâng. Karna ètotopè. Mèlana jhâ' segghut nyarè kasala'an orèng laèn. Jhâ' negghu dhusana orèng laèn. Tegghu kasala'anna dhibi'. Tegghu dhusana dhibi'. Jhâ' mokka'an kasala'an orèng laèn. Jhâ' mokka'an dhusana orèng laèn. Sabâb orèng mon mokka'an aib orang lain, orèng ghânèka pagghi' bi' Allah èbukka' aibbhâ è akhèrat. Saompama kasala'an kaulâ panjhennengngan èbukka', kaulâ panjhennengngan todus napa bhunten? Mesthè todus, Pak. Nèka èrep, ètotop bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ napa? Sopajâ kaulâ panjhennengngan nèka poron atobhât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' salah paham karena sudah ditutup aibnya sehingga, "Wah, ta' parapa, aman kok rèya. Lagghu' ngalakonè polè dhusana." Oh, nèka nyamana orèng ta' bisa asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, sèttong bâbânnya' asokkor. Sebab napa, para rabu? Yang akan dialami oleh setiap manusia di muka bumi ini satu di antara empat. Sè sèttong nikmat. Mon ta' ollè nikmat, nomor dua, baliyah, ollè cobâ. Dapat ujian. Yang nomor tiga, nèka maksiat, to'at, ghi. To'at, yang nomor empat, kalau ndak to'at, maksiat. Ghi empa' nèka. Nikmat, ujian, taat, terros ngalakonè maksiat. Dan ini masing-masing ada kewajiban dan konsekuensi. Ketika kaulâ panjhennengngan èparèngè nikmat dâreng Allah, maka konsekuensinya nèka kodhu asokkor dâ' Allah. Wajib asokkor ka Allah. Ketika kita mendapatkan ujian, cobaan, ècobâ macem-macem, ècobâ soal ekonomi, ècobâ soal keluarga dan sebagainya, maka kewajiban kita ghi ghânèka sabbhâr dan ridho dengan keputusan Allah. Nah, kalau kita kemudian diberi ketaatan, lho, nèka kaulâ panjhennengngan kodhu asokkor. Alhamdulillah, engko' ghi èparèngè bi' Pangèran bisa noro' solat jamaah. Nah, alhamdulillah, engko' bisa hadir imtihan, noro' pangajiân, noro' salawatan. Nèka kodhu bersyukur kita. Nah, kalau kita kemudian pas tableccar melakukan kesalahan dan melakukan maksiat, maka kewajiban kita nèka istighfar. Nyo'on sapora ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita harus menahan diri dari hal-hal yang membuat Allah murka. Mèlana pabânnya' alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Karena nikmat Allah ndak bisa, nèka secara lesan. Asokkor secara fisik lahiriah nèka melakukan ketaatan. Sadhâjâ parèntana Allah, terutama yang wajib, nèka kodhu èlakonè. Sè sonnat-sonnat nèka saè mon èlakonè. Itu bentuk syukur secara badaniyah atau jawareh. Sè nomer tello', asokkor dengan janan, dengan hati. Dâremma nèka asokkor dengan hati? Menyadari sepenuhnya bahwa ma bikum min ni'matin fa minallah. Napa'a bisaos sè bâdâ è ajunan sadhâjâ nèka dâtengnga dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èparèngè sehat, èparèngè rejekkè, èparèngè cem-macem nèka, nèka Nikmat itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bahwa lewatnya dari siapa, dari siapa, nèka urusan lain. Mèlana kaulâ panjhennengngan mon ètolongè orèng, ghi, mon ètolongè orèng, maka bersyukurlah, berterima kasihlah kepada orang itu. Sopajâ kaulâ panjhennengngan nèka bisa asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kaulâ panjhennengngan saompama aberri' sesuatu, nolong sesuatu ka orèng laèn, pas orèng laèn nèka ta' mator kaso'on ka panjhennengngan, kèra-kèra ètolonga polè napa bhunten? Kèra-kèra èberri'i polè napa bhunten? Arèya la èberri', la ètolong, ma' neng-enneng bhâi ta' kaso'on. Jhâ', jhâ' la, ta' nolonga polè ko'. Sakalèyan rèya tok bhâi. Nah. Nèka lumrah. Samangkèn coba, andai kata Allah nèka tidak Arhamur Rahimin, andai kata Allah nèka tidak memiliki sifat-sifat, napa, bagus. Saompama Ghustè Allah pas adhâbu misalnya, "Sapa orèng sè ta' sokkor dâ' engko' setelah saya beri kenikmatan, èghâbây matè bi' engko'." Kèra-kèra kaulâ panjhennengngan nèka pon matè lambâ' ponan, Pak. Kèra-kèra dhisa kanto nèka pas kosong nèka. Karena napa? Karena bânnya'an orèng sè èberri' nikmat ta' asokkor. Èberri' nikmat fisik dan sebagainya tidak malah digunakan untuk ibadah, justru digunakan untuk melawan dan melanggar perintah Allah. Panjhennengngan mon dhâddhi jhurâghân, bâdâ karyawan noro' alako ka panjhennengngan, ghun terro ollè bhâjârân, tapè ta' andi' alako, ta' andi' alako. Kèra-kèra panjhennengngan ghi' pagghun aparèngè bhâjârân ka orèng nèka napa èpeccat torè? Mestè èpeccat, Pak. Bâ'en rè noro' alako ka engko' tapè mènta bhâjârân èsoro alako ta' endâ'. Malah èghâbây anu, malah melanggar perintahnya. Oh, nèka nyamana karyawan yang tidak tahu diri. Sanèka jhughân kaulâ panjhennengngan kabulâna Pangèran. Sala pon èparèngè nikmat fisik, nikmat sehat, nikmat macem-macem pon. Malah tidak digunakan untuk taat, justru digunakan untuk maksiat. Nèka kabulâ sè ta' tao diri. Nah, terro moghâ kaulâ panjhennengngan dihindarkan dari hal semua ini. Terros sè nomer dua, mon ollè ujian, èngghi sabbhâr, Pak. Sabbhâr menjauh dari larangan-larangan Allah. Diuji macem-macem, èuji sakè', èuji malarat, èuji samacem nèka, sabbhâr, sabbhâr. Nah, untuk kita bisa sabar, nèka bâdâ resep dâri Kanjeng Nabi. "Man asabahu hammun au ghammun au syiddatun au saqamun fayaqulu Allahu Rabbi la syarikalah." Nèka kènga'è. Sapa orèng sè kennèng kasosahan, orèng yang tertimpa kesedihan, kesulitan, kesukaran, sakit, dan sebagainya, pas orèng ghânèka poron maca, "Allahu Rabbi la syarikalah. Allahu Rabbi la syarikalah." Kusyifa dzalika anhu. Kakabbhina nèka bhâkal èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka napa faedah dari kalimat Allahu Rabbi la syarikalah? Sè artèna Ghustè Allah arowa tang Pangèran. Adâ' sekutu baginya, adâ' sè nyamaèn, tidak ada sekutu baginya. Ini sopajâ kaulâ panjhennengngan nèka atèna nèka terros nyandher ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros mengandalkan Allah, tidak mengandalkan yang lain. Ta' ngandellaghi bhândhâna, ngandellaghi jabatan, ngandellaghi rèng towana, ngandellaghi ana'na. Tapi hanya mengandalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa setelah kita mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengandalkan kepada Allah, "Abdhina, Ghustè, nèka bhuto rejekkè, Ghustè. Nèka pon bâjâna majâr sakolana ana', Ghustè. Bâjâna majâr cicilan, Ghustè. Abdhina ta' ghâdhuwân pèssè, abdhina ta' ghâdhuwân bherrâs. Nyo'on rejekkè, Ghustè." Nah, mator dhimèn ka Pangèran bahwa nanti Bagaimana cara Allah akan memberikan solusi, nèka urusan laèn. Nah, sè bânnya' para rabu, mon kaulâ panjhennengngan ta' negghu' pèssè sama sekali. Ghi. Bâdâ kanto sè ta' negghu' pèssè? Bânnya', ghi. Otang bânnya', cicilan ghi' ta' èsaor. Bâ, jhâ' ghellâ' nèka, bânnè nyindir nèka, jhâ'. On negghu' kodhungnga rèng-mèrèng nèka, bâk pelengngen robâna nèka. Kalau kita dalam keadaan seperti itu, sèra, apa yang pertama kali ada dalam benak kita? Arè nyarè otangan è dimma, rè? Mon bâdâ masalah, panjhennengngan bingong, kalut, arèya dhu remma mènta tolong ka sapa rèya, ya? Nah, bânnya' sè loppa bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang memberikan ujian, dan Allah pulalah yang tahu jalan keluar yang terbaik. Mèlana mator kaadâ' ka Pangèran, "Dhu, Ghustè, ana' kaulâ ma' ta' norot ka abdhina, Ghustè. Nyo'on tolong, Ghustè, panjhennengngan bâlik atèna tang ana'." Kalau Allah sudah berkeinginan, apapun yang, bahkan yang tidak mungkin secara akal, itu bisa terjadi. "Ana' kaulâ sakè', Ghustè, parèngè sehat nèka, eppa'na ghi' ta' dâteng sobung kendaraan, kadhi ponapa nèka, Ghustè?" Mator kaadâ' ka Pangèran, tapi yang banyak nèka dhing pon ana' setep, bingung kan, Pak? Sè lakè' sobung è roma. Tatangghâ jhâ' dhu remma rèya, dhu remma. Oh, pon entar ka tatangghâ, "Arè dhu remma rèya, minta tolong, tolong." Nah. Tapè loppa atèna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha nèka, mèlana Allahu Rabbi la syarika lah nèka kennèng ghâbây sango kaulâ panjhennengngan sapalèmana dâri kanto. Mon bâdâ masalah napa-napa, nèka pabânnya' maca nèka. Ghu-ghângghu sambi noghuin dhâghângan, sambi istirahat marè col-macol è sabâ, misalla, "Allahu Rabbi la syarika lah, Allahu Rabbi la," sambi aroko', "Allahu Rabbi la syarika." Nèka sopajâ terampil atè kaulâ panjhennengngan nèka nyambung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kaulâ panjhennengngan, sèra'a bhâi sè èandellaghi salaèn Allah, kita akan berpisah, Pak. Ana', rèng seppo, bhândhâ, jabatan, napa bhâi salaèn Allah nèka akan berpisah. Tapi, dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah sè bhâkal abhâreng, Dia Allah akan bersama kalian dimanapun kalian berada. Moghâ sadhâjâ persoalan kaulâ panjhennengngan èparèngè solusi dan jalan keluar yang terbaik. Sè sakè' moghâ dhuli èparèngè sehat. Sè rèpot ekonomi moghâ bi' Allah èbukka' rejekkèna. Sè bânnya' otang moghâ dhuli opona. Sè ghi' ta' nemmo jhudhu moghâ dhuli ollè jhudhu sè bhâghus. Ya, ta' ongghuwân. Kaulâ pon abhâten, palèng sè soal terakhir amina santa'. Ma' ongghuwân, Dârè. Santa' engko'. Nèka rasana masih bânnya' sè kadhibi'ân, bânnya' sè jomblo, ya. Ghi moghâ ollè jhudhu sè saè, ghi. Moghâ kaulâ panjhennengngan èparèngè istiqomah fil ibadah. Moghâ dhusa kaulâ panjhennengngan èsapora sareng Allah, èparèngè kasempatan mennangè bulân Ramadan sè bhâkal dâteng. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto bisaos para rabu sè bisa abdhina atorraghi, nyo'on sapora sè sobung bâtes nèka ampon pon sèttong ya, pon. Jhâ' kaulâ sè sèttong. Torè areng-sareng asholawat lè atè kaulâ panjhennengngan èparèngè cellep, atè èparèngè jembhâr, atè èparèngè tèra', ngghi. Atè èparèngè napa, lambâ', ngghi, ta' segghut dengki, hasad, dan selamat dari semua penyakit-penyakit hati. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jhughânan sadhâjâ santrè putra-putri sè bâdâ è Madin Al-Islah ka'dinto, moghâ ollè èlmo sè manfaat, èpadhâddhi ana'-ana' sè sholih-sholihah, para asatid, para asatidzah, para guru, para kiyaè, nèka sè mengasuh madrasah ka'dinto, èparèngè sabbhâr, èparèngè omor lanjhâng, èparèngè sehat, èparèngè ghâmpang sadhâjâna, ghâmpang ibadana, ghâmpang rejekkèna. Sabâb ghuru nèka kodhu pajhât sabbhâr, kodhu napa polè moro' na'-kana' kènè'. Nèka èlatè sabbhâr apa? Nah, latihannya nèka. "Al-imanu nisfani, fa nisfun fi sabri, fa nisfun fi syukri." Kuncina iman, sempurnanya iman nèka ghun duwâ'. Bab iman nèka èparo dhâddhi duwâ', sè saparo èsabâ'i sifat sabbhâr, sè saparo èsabâ'i sifat syukur. Mon bâdâ orèng bisa sabar atas ujian Allah, bisa bersyukur atas kenikmatan Allah sekecil apapun, maka iman orang itu sempurna. Jadi kadhâng ngajhâr ana' kènè' nèka, aduh, masyaallah, èuji bi' Pangèran. "Cong, tèroaghi, yâ. Malikin nas." Jadi ana' kalèro, Pak. "Makilin nas." Cong, èdingngaghi. Malikin nas. Coba tèroaghi, maliki, maliki. Annas, annas. Malikin nas, makilin nas. Gitu. Ta' maghellin orèng nga' nèka. Èuji ghuruna. Lah, terbok, moga sadhâjâ ghuru nèka èparèngè sabbhâr atèna, sih. Ka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân abdhina atorraghi, nyo'on sapora sè sobung bâtes manabi sala lopot dâri napa sè atorraghi abdhina. Mon bâdâ sè tersinggung dan sebagainya, nyo'on sapora sè sobung bâtes. Semoga bâdâ manfaatèpon. Saka'dinto, hadanallahu wa iyyakum ila salam. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Ngèrèng pangghun mimin, kita tetap kalabân du'a seperti pimpin sareng semoja Kiai Mahmud. Nyo'on ridhona kaangghuy mimpin du'a malem samangkèn. Jhughân dhân kaulâ.